Nail abi. Abi nereden çıktınız siz ya? Bu ne güzel sürpriz, hoş geldiniz. Eyvallah. Abi İstanbul'a geleceğini niye söylemedin? Biz karşılardık, ne zaman indin? Nail abi hoş geldiniz. Hoş bulduk kızım. Dur abi. Gel Ayşe. Ben bunları bir koyayım yerine, sonra rahat rahat konuşuruz. Affedersin abi. Abime bak ya. Gel abi gel. Safiye çayı koy. Ya gel koyarım hazır onlar. Çıkarma abi, öyle geç. Bana bak. Bir terslik yoktur inşallah. Nasıl böyle ikiyüzlü olabiliyor bu kadın? Niye gelmiş baban öyle apar topar? Niye gelmiş acaba? Sen daha iyi biliyorsun niye geldiğini. Aa ben nereden bileceğim, üstüme iyilik sağlık. Bana mı sordu gelirken? Kafasını karıştırmışsın. Kafasını nasıl karıştırdıysan Ömer'le biz aynı evde yaşıyor zannetmiş. Ömer mi? Ha, şu geçen gün seni evde bastığımız çocuğu diyorsun sen. Ne basması ya? Ne diyorsun sen hala? Babama da mı böyle söyledin? Bana bak. Yüreğine mi indireceksin adamın? Kendi yediğin nanelerin sorumlusu biz değiliz, tamam mı? Ne gördüysek onu söyledik biz. Utanmadan da söylüyorsun ya. Sonradan gelip hesabını bize soracak. Okul diyerekten bir özgür hayat tutturmuşsun kendine. Hı? Bunun ceremesini biz mi çekeceğiz? Bana bak kızım, ben bunları yutmam. Sen daha beni hiç tanımadın. Ben seni çok iyi tanıdım. Alo Ayşem, neredesin? Seni çok merak ettim. İyi misin? Merak edecek bir şey yok. Amcamlara geldik biz. Amcanlar. Nerede oturuyor amcanlar? Gelip babanla konuşayım. Gelip ne konuşacaksın? Şimdi kızgın babam. Tamam işte, ben konuşunca yumuşar. Seni ne kadar çok sevdiğimi, niyetimin ne kadar ciddi olduğunu anlatırım ona. Şu an bunları anlayacak durumda değil. Seni çok üzdü mü? İncitti mi? Çok değil. Yani biraz işte. Sizinkiler ne yaptı? Bilmiyorum, ben evde değilim. Ne yaptılar bilmiyorum. Yarın okula geleceksin değil mi? Görüşebilecek miyiz? Bilmiyorum ki görüşebilecek miyiz. Yani babama bağlı işte. Ayşem, beni her fırsatta ara, olur mu? Ben sesini duymasam ölecektim. Seni çok merak ediyorum. Her an seni düşünüyorum. Aklım hep sende. Her saniye seni düşündüğümü unutma. Olur mu? Tamam. Dur, kapatma. Ne oldu? Pişman değilsin değil mi? Yani bana evet dediğin için, söz verdiğin için pişman değilsin. Alo? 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 Ayşem? Bizde söz ağızdan bir kere çıkar. Seni çok seviyorum. Alnımıza ne yazıldıysa o olur. Görüşürüz. Nail abi ver. Al. Nail abi. Abi hayırdır? Vallahi böyle bir haller var sende. Ha, korkutuyorsun beni ha. Ya. Neden korkuyorsun acaba? Yok yani korkuyorum derken lafın gelişine şey ettim. Sen ta başından beri biliyor muydun bütün olanları? Hangi olanlar abi? Ayşem evleniyor. Yeğenin evleniyor ya oğlum. Ha? Az daha gelmesek İstanbul'a nikahını kaçıracaktık. Ne diyorsun abi? Vallahi mı? He vallahi. Abi ne diyorsun?
Vay be, Ayşe'min mürüvvetini göreceğiz ha. Hayırlı bir kısmettir inşallah. Ya hayırlı, hayırlı. Lan eşek herif! Ben kaç defa sana, bu kız sana emanet demedim mi? He? Kaç defa telefonlarımızda, orada kardeşim var diye ben burada rahat uyuyorum demedim mi? Abi ben ne bileyim, tutturdu yurda çıkacağım diye. Çocuk değil ki bu, koca üniversiteli kız. Hem eve çıkacaksın, ben bilmiyordum ki abi, sen biliyor musun? Bak hala konuşuyor. Olmaz olsun sizin gibi amcası da yengesi de. Sizin emanete verdiğiniz kıymet bu mu? Ha? Kendi kızınız olsa böyle mi yapacaktınız? Abi dur ya, dur Nail abi dur, gözünü seveyim yapma. Ya ben yerimi boş bırakır mıyım? Sen yeğenini boş bıraktın İlyas. Boş bıraktın. Emanete sahip çıkamadın.